lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tèyø tiq taq Gvray mòngkà, wedvng í shvrabín koqkv́m pèò mòngkà, wedvng í mvkún zàywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tèyø tiq taq svra David í dvshà ngò we cúnshì we Gvray mòngkà rì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq taq shv̀mnari mvdaq we dèní nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 20 ciq kèní 26 ciq vdùng taq kèní íe. Ngàí namaq svng v̄la nìni, namaq nø dvrá shvrarì nvng Parisherì angmaq døngman lòng mvdv̀m mvzv́n mèdøngmannøng kvt kèní nø kadø ínìgø namaqí muqlàng móngdàn gúng mèlúnnøng. Càrvmàng vsvng rì kaq nø vsvng shvt mvdaq vsvng shvt we kagǿ ínìgø dvrá dvrà we vhǿm vdu lunge vl yà ngà kà svng namaqí vtáshaq íe. Iwe ngàí namaq svng v̄la nìni, kagǿ ínìgø angnvm angchang tiq gǿ svng mvtú màdá shv̀mnari gǿ nø dvrá dvrà we vhǿm vdu lunge. Kagǿ ínìgø angnvm angchang kaq svng yv́ng mvtv̀má mò nø nà nø angdé èíe wa shø̀n vsvng nø shaqré lìpùngmè taq dvrá dvrà we vhǿm vdu lunge. Kagǿ ínìgø angnvm angchang svng dvrøq nø ang dár nà wa shø̀n gǿ nø sùbvng svmi móng kèní mvlutshì lung wa dvkv́me. Kristu vdùng taq vpǿí we pèmè nvmchvng ma. Cing Barnaba nø angò mvkuk dvdí shóngnøt ní dvzv́r Polo nvng tiqdá vsvng rì kaq svng tubø̀m dvbvngshì lungí vsvng mvmeí shá lún yà ngà. Angí nø vrv́m vrá nøt mvcø̀n shóngnøt svng dvta nò weí nv̀mlaq kèní rvcv́ngcè vsvng mvngpùng mvdò vrvng lúnlv́m rvt tvnùng yà ngà. Vpǿí we pèmè nvmchvng ma. Nøngmaq gø vsvng mvngpùng nvng vtoq vtip vzø̀m vzap mì we tvrà taqø mòngzv̀l lòng nvng vroqa lúnlv́m lòng svng hangshì sórí Cing Barnabaò shóngnøt nøt mvcø̀n vjàng laqyà taqkèní shvbóng shvmvtshì nø cúnshì laq lú ni. Nøngmaqí nø Gvray svngò lvpkàrì svng cv́n dvgø mì lùng mvdv̀mø nøngmaqò nøt mvcø̀n vjàng laqyà rì svng gø dvcøp vdv́ngshì lúnlv́m rvt gvzà ni vchak dang dèniò Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq shvdǿme. Vrá nø shv̀mnari mvdaq mø̀íni nøt mvgv̀l lòng svng lv́ngshì lungí tiqdá vsvng kaq bànchvtshì wvtrì zísháshìe. Wervt rvtø̀ vrv̀m vyáshì weí vroqa nø shvrám shvráshì sórí mòngzv̀l lùng svng lá lúnlv́m rvt shvdǿme. Ni vrv̀m cúnshaqì we lvpat taq shóngnøt dvrá nvng mvrézā mvkuk dvdí shóngnøt ní øpshì lúnlv́m rvt dvzaq dvkv́ngshì laq lú ni. Kristuò gálòng shóngnøt svng dvta nì weí Gvray svngò angcǿ angcèrì rvcv́ngcèrì washì laq lú ni. Shvngbe svng oqà. Rvgaq tø̀mò dvjà laq yarì lv̀ngdø̀m angni svng dvtur mvnshì. Mòngdv̀ng dvhø̀ svng pv̀n dvhø̀ vzø̀nglv́m wawa dèni dèyà bø̀nbung mvnshì. Nv̀m dvzv́m tvrèy Kàng Yesuò dvbùshv̀ngkà svng vyvp vpò dø dvshvngshúrì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúngì íe Antichrist ò dvzv́rshúrì. Nònggùn kv́ng ráì pvlacè nø vnà dvjòng wáshàì. Kv́m nø svng shvdøng mòngkà vdòng. Kv́ng we vzòng lv́m nø nøngmaq shvngbe. Shìyvp vpo dø dvshvngshø̀rì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúngì íe. Antichrist ó dvzv́rshø̀rì. Nònggùn kv́ng ráì pvlacè nø vnà dø jòng wáshàì. Kv́mnøt svng shøtøng mòngkà vdóng. Kv́mpe vzòng nvng nvng wáshàì. Mènà gwáshì mì rvgaq laya rvgaq bv̀nlì. Yeah. Shvngbe bvnvng lashì ròe wa ang yuràí nà nø nashà. Kv́mpe vzòng nvng nvng nashà. Mènà gwáshì mì rvgaq laya rvgaq bv̀nlì. Yeah. Shvngbe bvnvng lashì ròe wa ang yuràí nà nø nashà. Vkvt nø dvrá bíng koqkv́m pèò mòngkà svng tashìlv́m wàí. Shànshér we vsø̀m gø tiqgùng gvray yv́ng nøngmaqò kø̀mzøprà chø̀m vl we dv́ng. Shànshér we vshø̀m gø tiqgùng gvray mvcvt lvbv́n ngni taq dvrá bíng koqkv́m pè Leo 14 taqkèní Sìngbìda noqngø̀m tø̀ngmø kø̀mgøm ráì we shvngø̀mré vsvng rì kà Angelu vjú røt tvrà nvng tiqdø mvngúshì bøì. Gvray angò gønshaq nøngmaq svng dvciq lvpat mòngzø̀ng we tvrà svng èzíāì we wa nø dvtú mòngkà kèní vtōshì bøì. Shànshér kàru taq Nikodimuò lvpat mvshv́r svng yà ngì nø gvray nø rvgaq mvdv̀m vl we vsvng rì kà lv̀ngdø̀m angni taq kàngélv́m dvpvt mví nø chutchv́nglv́m tvrà dvpvt tvrà ètóng ngà lóngì we svng dvtú bǿà we íe. Shvrabíng koqkv́m pè Leo 14ò dvtú mòngkà taq nøngmaq nø tiqdø vzø̀mlv́m tvrà dvpvt gvrayí èmv́n ráshà gvray angò pv́nmv́n dvrè gø̀nshaqrì shvngbe nø angò mv́l taq shóngnøt kèní vzø̀m vzvplv́m dvpvt èmv́n ráshà we dv́ng tasv̀ng gø̀nshaq vtù we tvrà kèní vrøllv́m tvrà svng ang shóngwv́mshì we mví we dv́ng shvdǿm we íe. Wervt gvray ang dvgùng gùngshv̀ng vdùng taq shaqshaq wa dèbùí pvlàcè gvray svng nøt mvcø̀n vdùng kèní vtōshàí. Wekvt nøngmaq shvngbe nø ang mv́rdv̀m taq dvciq lvpat gø̀nshaq jejú kèní cúnshì lúnlv́m í lónge wa nø shvrabíng koqkv́m pè Leo 14 taqkèní dvtú mòngkà dvshvng bǿà we íe. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywari taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Ngà nònggùn í mvdv̀ngò wv̀ngò we bv̀nlì døng we tvrà hwàng taq mvjòr nø shvsvng ke muqlàng svng. rvtø̀ vrv̄m Gvray nvng vl mvyǿng. Rvtø̀ vrv̄m Gvray nvng vl mvyǿng. Rvtø̀ vrv̄m Gvray nvng cv̄n mvyǿng. Shìbv̀n zí vkòng taq ngà leshì vdòng nøng gø dvshà mvhøt angni rì ngà vzv̀ng kadv́ngte vl gø ngà rvmnvng Yesu nø ngà shø̀n nvng taq v̄le. Ngà nø pà svrelv́m v̄le ma. Vkòng tvrà vrv̀m taq ang wurì èshøl nø bvhøng nø dø we angni rì taq ang gà lòngì nà wà nà ngè. Lv̀mboqjø̀ng Yesu, lv̀mboqjø̀ng Yesu, ngà dvpvtshì kv̀mshì høshà shv̀ngshì we Yesu, ngà shìlv́m tvlē ang gønshà zíshì we Yesu, lv̀mboqjø̀ng Yesu, lv̀mboqjø̀ng Yesu, rvmnvng rìí ègwvrvng nø cà nø dvløt gvzv̀m we ang bv̀n zí kadv́ngte te nø zaq nìgø rvmnvng Yesu rvt nø pà svrelv́m ma. Nøt vyvp shø̀ng nø tvrà vmv̀nlv́m dvshø̀ng ke shø̀ng nø ni tvrà dètòng nø nø̀mvt cø̀mlv́ng gà ngv̀má. Ngà rvmnvng Yesu nø ngà shø̀n nvng taq v̄le. Ngà nø pà svrelv́m v̄le ma.